nabi dua kete rintang di lamun ombak sajo lagi subuh menantang badai menuju pulau nan dicinto anta bilo muka hasri sampai ombak batam bagadang juo anta bilo muka hasri sampai ombak batam bagadang juo niai hati yo nak ke pulau dihampiri jogan lombang di siko hati mangko risau bidua tak mungkin kasu barang di siko hati mangko risau bidua tak mungkin kasu barang. Oh Tuhan nan maha suci tanah kanaria jogan lombang nak nyo sampai niai di hati salamai badan kasu barang nak nyo sampai niai di hati salamai badan kasu barang. Asa mulo badan kalare le ulah bansai nang ko juo badan sapahan tu nabi dua